Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa mu gihe yiteguye gushyiraho guverinoma nshya nyuma y'uko ishyaka rye ryegukanye intsinzi mu matora aheruka yumvikanishije ko ryahinduye imyitwarire avuga ko itari iboneye. Muri Malawi, umuyobozi w'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi Malawi Congress Party Lazarus Chakwera wifuza kuyobora igihugu yakoresheje igiterane mu karere k'icyaro hanze y'umujyi wa Lilongwe mbere y'amatora ateganijwe ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa gatanu. Umuryango urengera uburenganzira bwa muntu Sea-Watch urarega abashinzwe kurinda inkombe za Libya kurenga ku itegeko mpuzamahanga ubwo kwa gatandatu bakuraga abimukira batari munsi ya 3 mu bwato bwari ku nkombe z'inyanja bashaka ubuhungiro. Muri Tanzania, Miko Deo ufite uburwayi bw'uruhu arahinyuza abatanga kato yigirira icyizere gituma ajya mu mwuga wo kumurika imideri. Naho muri Ghana, isosiyete Shave Masters y'inzobere mu kogosha irafasha abakiriya bayo kudata igihe ibasanga iwabo.